Diolch yn ybyddio. O holl y lleog ac arglwydd Dduw, dyn ni'n dod unwaith eto gyda fron, dod yn yr oedfa prynawn yma nawr i ddoli di ac i ddod i gosod ein hunan dan y gair. Gwyddio bydd yr ysbryd yn pwyso ar y gair ac yn pwyso ar ein calonnau ni hefyd. Ac o arglwydd yn siarad i ni am pethau tragwyddol a phwysig iawn. O Dduw, felly gofyn i ti ddod mewn cysur ac hefyd mewn cerydd mwyn dy goniant ac yn enw Iesu ein harglwydd. Amen. Canu emyn 380. 380. Fe roed arno bwys ei ogrwydd, pwys na allai ddal modd un, cos pechodau myrdd o ddynion, heb un pechod yn ddoi hun. Gadewch ni sefyll i ganu. 380. Sy'n croeso cynnes sy'n gwasanaeth y prynawn yma. Mae yna luniaeth ysgafn ar ôl y gwasanaeth yn y neuadd. Noder bod gwasanaeth y Pasg y flwyddyn yma ar ôl y Pasg fel petai, yr ugeinfed o Ebrill, sef nos Iau yma, am hanner awr wedi 7, a bydd Dafydd Morris yn pregethu ar y nos Iau.
So felly bydd hynny yn lle yn cwrdd ni, ond digwydd bod cwrdd Pasg yw ar y noson hynny. Oedfa nesaf, pnawn nesaf, pnawn Sul nesaf, hanner wyt 3 bydd Brian Jones o Abertawe yn pregethu dydd Sul nesaf, pnawn dydd Sul nesaf. Nawr, fe gymerwn ni'r casgliad ac wrth i ni eistedd i ganu, mynd 363. 363. Wel, dyma'r eiddil, dyma'r gwan, yn gryddfan wrth y draed. Ti hwnt i obaith am gael byw, ond trwy dy ddwyfol waed. 363. Gadewch ni droi at y gair, ac mae darlleniad yn Efengyl Luc, pennod 24, ac darllen o adnod 33 hyd diwedd y bennod. Luc, pennod 24, a dechrau hefo adnod 33. A hwy a godasant yr awr honno, ac a dychwelasant i Jerusalem, ac a gawsant yr 1 ar 10 wedi ymgasglu ynghyd, a sawl oedd gyda hwynt. Yn dywedyd, yr arglwydd a gyfododd yn wir, ac a ymddangosodd i Simon. A hwythau a droddosant y pethau a wneithid ar y ffordd, a pha fodd yr adnebiwyd ef ganddynt wrth doriad y bara. Ac hwy yn dywedyd y pethau hyn, yr Iesu ei hun a safodd yn ei canolhwynt, ac y ddywedodd wrthynt tag nefedd i chwi. Hwythau wedi brawychu a gofni, a dybiasant weled ohonont ysbryd. Ac efe a ddywedodd wrthynt, baham eich trallodr, baham y mae meddyliau yn codi yn eich calonau. Edrychwch fy nwylo am traed, mae fe fi fy hun ydyw. Teimlwch fi a gwelwch, can nid oes gan ysbryd gnawd a gysgyn, fel y gwelwch fod gen i fi. Ac wedi iddo ddywedyd hyn, efe a ddangosodd iddynt ei ddwylo a'i draed.
ac hwy eto heb gredu gan lywenydd ac yn rhyfeddu, fe a ddywedodd wrthynt, oes gennych chwi yma ddim bwyd. A hwy arosant iddo ddarn o bysgodyn wedi arostio ac o ddil mel. Yntai a cymerodd ac a bwytawodd yn y gwydd hwynt. Ac a fe ddywedodd wrthynt, dyma'r geiriau a ddywedais i wrthych, pan oeddem eto gyda chwi, bod yn rhaid cyflawni pob peth a ysgrifennwyd yng nghyfraith Moses, a'r proffwydi a'r salmau amdana fi. Yna agorodd fe y deallwynt fel y deallent yr ysgrythyrau. Ac fe ddywedodd wrthynt, felly yr ysgrifennwyd, ac felly yr oedd rhaid i Grist ddioddef a chyfodi o ferw y trydydd dydd, a phegethu ediferwch am y ddeiant pechodau yn ei enw ef, ymhlith yr holl genhedloedd, gan ddechrau yn Jerusalem. Ac yr ydych chwi yn dystion o'r pethau hyn. Ac wele, yr ydych fi yn anfon a ddewid fy nhad arnoch, eith'r aroswch chi yn Ninas Jerusalem, hyd o'n ni wisger chwi a nerth o'r uchelder. Ac fe a'i di cwynt allan hyd ym Methania, ac gododd ei ddwylo, ac a'i bendythiodd hwynt. Ac fe a ddarfu, tra oedd fe yn ei bendythio hwynt, y madael ohono ef oedd i wrthynt, ac fe a ddygwyd i fyny i'r nef, ac wedi iddynt ei ddoli ef, hwy a ddychwylasant i Jerusalem, gyda llewenydd mawr, ac yr oeddent yn wastadol yn y deml, yn moli ac yn bendythio Duw. Amen. Gadewch chi droed yr arglwydd mewn gweddi. Gadewch chi ni fyddio. O arglwydd yn Duw, eto yr ydyn yn troi ato ti mewn gweddi ac yn gofyn nawr o ddiw i ti i'n alluogi ni, i'n cynorthwyo ni yn y gwasanaeth yma sydd o'n blaen. I ti fod gyda ni yn ein calonau. Dyma ni o ddiw mewn cyfnod o'n bywydau ni wedi dod ynghyd ac arbennig ar y dydd yma, y dydd i ni gofio'r atgyfodiad, wedi cofio'r marwolaeth a cofio'r atgyfodiad. Rydyn yn ystoriol o ddiw o pwysigrwydd y pethau yma, pwysigrwydd y pethau yma'n calonau ni. Meddwl o ddiw fel ar y dydd yma, dyn ni'n siŵr bod y diafol a'r grym a nerthoedd tywyllwch yn cysau bob atgofiad o'r arglwydd Iesu yn codi mewn nerth a buddigoliaeth. Mae dydd mewn ffordd yn cofio y dwyrnod y cefont ei curo a'i dynistrio ac dyn ni'n siŵr yn bod nhw yn casau bob atgoffiad o'r dydd yma. Ond felly o ddiw, dyn ni'n dod fel pobl Duw, a dyma dydd ein buddigoliaeth ni, dyma'n dydd ein iachadwriaeth ni. Yn dod o ddiw a diolch i ti am achub dynion a achub pechaduriad. Dyna le o dywyllwch ofnadw byddai'r byd yma, os fydde ddim atgyfodiad a ddim efengil, a ddim iawn, a ddim y groes, a ddim maddeuant pechodau, ond hanes pechu a parhau yn y tywyllwch. Mae'n anodd i ni feddwl am y fath beth o arglwydd. A dyn ni yn gofyn i ti nawr, i ti bwyso'r peth yma ar ein calonau ni. I atgoffa ni o ddiw, pa mor arbennig yw hyn, pa mor bwysig yw hyn, bod na oleuni yn y byd yma, bod na iachadwriaeth. O arglwydd Duw, cliw nawr ein gweddiau ni. Helpa ni nawr o arglwydd i ystyried yn ddwys, i ni feddwl yn nymder ein calonau ni am y peth yma. A fydd y peth yma ddim yn ysgafn ac yn hedfan i ffwrdd y bethau, yn rhywsut yn glanio ar ein calonau ni, ond yn dianc i ffwrdd yn ddisymwyth. Ond o ddiw yn hytrach, y fydd fel y hedyn da yn cymeryd gwraidd ac yn fynd yn ddwfn ein calonau ni. Bydd yr efengil yn cydio yn dyn yn ein heneidiau ni, ac o arglwydd byddwn ni yn cydio hefyd yn yr efengil,
Fel bydde'r gwreiddiau yn cydio yn y pridd a'r pridd yn y gwreiddiau. Felly o Dduw, y bydd yna rhyw gofleidio yn ein calon ni, a bod ni yn agosau at y pethau yma, a bod y pethau yma trwy dy ysbryd yn agosau ato ni. O, helpa ni o Dduw i gael gafel o'r pethau yma. I ni ddeall. Dyn ni newydd darllen am y disgyblion a bod yr arglwydd wedi agor eu deall nhw, a wedi galluogi nhw yn sydyn i ddeall beth oedd yr addewidion a'r proffedoliaeth yn yr Hen Testament, a gweld taw Iesu oedd y cyflawniad hynny. Gofyn o Dduw i ti agor ein deall ni y pnawn yma, i ni i ddeall taw dyma bywyd Duw, dyma yr Efengyl. Dyn ni'n gofyn hefyd i ti i wrthod ac i anfon yr tywyllwch a'r diafol yn bell o'n colonnau ni o'r lle yma, pnawn yma. Fydde ti o Dduw yn dod mewn goleuni a dod mewn teimladau o y galon yn cael ei gynesu, fydd o arglwydd, fydd yna waith yr ysbryd yn cymryd lle, fydd y diafol ddim yn cael lle, bydd y diafol ddim yn cymryd ein sylw ni yn ffwrdd, yn hytrach y byddwn ni yn y gair ac yn yr ysbryd ar ddydd yr arglwydd. Felly o Dduw, clew nawr ein gwyddiau ni, mae'r bwysig yw hyn i ni yn teuluoedd ni. Clew hefyd o arglwydd ein desefiadau ni am yr eglwys, i ti o arglwydd i bendithio hi ac i chadw hi. Yn gofyn nawr am Alun a Helen wrthyn nhw i fod i ffwrdd ac i bendithio nhw yn yr Amerig, ac i Alun tra fod e'n pregethu y heddiw yma ar y dydd yma, ac i bendithio teulu i ffwrdd ac eraill hefyd sydd methu bod yma prynawn yma, i ti fod gyda ni gyd le bynnag y bod ni. Falle ar draws y byd i gyd, ond mewn gwirionedd, mewn un corff, mewn agosrwydd, mewn undod yn yr arglwydd Iesu. O Dduw, dyn ni yn gwyddio bod y pethau yma yn wir, bod ni mewn undod, bod ni mewn gwirionedd yn caru yr un pethau, a byddwn ni y prynawn yma yn profi hyn wrth i'r ysbryd i ddod ar y gair, a byddwn ni mewn ffordd yn un mewn calon wrth i'r gair i gael ei bregethu. Gofyn y cyfan yma yn gofyn ti bendithio gweision yr arglwydd pobl Duw, le bynnag yma nhw heddiw. Bydda gyda nhw gyd, llawer yn dioddau, llawer falle yn ddigalon, ond atgoffa nhw o arglwydd Dduw, atgoffa nhw o'r Efengyl, ac rho iddynt rhyw brofiad o Dduw o nerth yr atgyfodiad, o rym yr atgyfodiad. A gofyn y cyfan yma yn enw Iesu Grist. Amen.
Gewch chi ganu emyn 373. Cof am y cyfiawniau si y person mwyaf hardd, a noswaith drom a nesmwyth bu'n chwysu yn yr ardd. Mae chwys yn ddafnau cochion yn syrthio ar y llawr. Bydd canu am ei gariad i dragwyddoldeb mawr. 373. Gadewch ni sefyll i ganu. Gadewch ni droi y prynhawn yma i Efengyl Luc ac pennod 24. Ar y prynhawn yma, dyn ni'n cofio atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist ac i edrych ar y darn yma o'r ysgrythur sydd ar ôl yr atgyfodiad, cyn yr ysgyniad, ond yn siarad mewn ffordd dwys iawn a phwysig iawn am beth sydd wedi digwydd. Mewn ffordd mae'r geiriau o'n blaen ni prynawn yma yn sefyll rhwng gweithredoedd Cris a gweithredoedd yr Eglwys. Maen nhw wedi cael eu sefydlu fyna rhwng y ddoi. Nawr wrth gwrs mae gweithredoedd Cris yn parhau hyd heddiw, ond mae yna rhyw fan pwysig fan hyn ar ôl yr atgyfodiad, rhyw arwyddocâd i gael wrth gwrs i'r gweithredoedd Crist hyd y man yma. Ac y man yma wrth gwrs yw ar ôl yr atgyfodiad, a mae Sul y Pasgeddi yn nodi hyn i gyd. Felly, moment pwysig, Cris wedi gwneud ei waith, a nawr mae'n amser i'r Eglwys i wneud ei gwaith hi. Dyna'r man, mae Cris wedi gwneud ei waith, a mae'n amser nawr i'r Eglwys i gwneud ei gwaith hi. A gwelwch bod Cris yn mynegu hyn, edrychwch ar y adnodau gyda fi eto, a fe welwn ni fan hyn, sôn am waith Crist, a welwn ni sôn am y comisiwn mawr, gwaith yr Eglwys. Adnod 44 hyd at 46. Ac fe a ddywedodd wrthynt, dyma'r geiriau a ddywedais i wrthych, pan oeddwn eto gyda chi bod yn rhaid cyflawni pob peth a ysgrifennwyd yng nghyfraith Moses a'r proffwydi,
a'r salmau amdana fi. Yna agorodd y fe ei deallwynt fel y deallent yr ysgrythurau, ac a fe ddywedodd wrthynt, felly yr ysgrifennwyd, ac felly yr oedd rhaid i Grist ddioddef a chyfodi o ferw y trydydd dydd. Y darn yna yn disgrifio gwaith Cris, a wedyn welwch chi ar ôl ni gwaith yr eglwys, a phregethu ydi ferwch am y ddeiant bechodau yn ei enw ef ymhlith yr holl genhedloedd gan ddechrau yn Jerusalem, ac yr ydych chi yn dystion o'r pethau hyn, ac wele yr ydw i fi yn anfon y ddewyd fy nhad arnoch, eithir arhoswch chi yn ninas Jerusalem, hyd o'n i wisger chi a nerth o'r uchelder. Felly, dyn ni'n gweld fyna o adnod 44 hyd 46, gwaith Crist, a o hyd adnod 47 i 49, welwn ni gwaith yr eglwys, y comisiwn mawr fel nhw'n galw hi. Felly, gadewch ni edrych ar gweithredoedd Iesu Grist i ddechrau. Ac fel y term comisiwn mawr, mae popeth yn fawr mewn gwirionedd am y gwirioneddau yma. Yn arbennig gwirioneddau Iesu Grist. Os yw'r comisiwn yn fawr, gwaith yr eglwys yn fawr yma hi oherwydd pwy yw Crist. Mae gwaith Crist yn sicr yn fawr. Fe welwn ni fan hyn sawl peth yn adnod 44, yr addewidion am y gwaredwr yn yr ysgrythur. Mae nhw'n fawr. Ac wedyn yn adnod 46, mae marwolaeth Iesu Grist yn sicr yn fawr iawn. Ac heddiw yn cofio yr atgyfodiad o'r bedd. Mae hwnna hefyd yn fawr. Gadewch chi nodi i ddechrau yr addewidion mawr yma. Wrth ni ystyried gwaith Iesu Grist, ei waith arbennig Dyna chi waith. Wrth ni ystyried pethau yma, mae yna rhyw bwysau arno ni. Mae Crist wedi wneud ei waith, a nawr mae ar i ni i wneud ein gwaith ni. Ond nodwch yn gyntaf, gwaith mawr Iesu Grist. A mae'n dechrau gyda'r addewidion yma yn adnod 44. Fe welwn ni fyna. Mae'r adwydd yn rhannu ysgythyr i 3 rhan. O hyn yn gyffredin iawn ymhlith yr Iddewon. Cyfraith Moses, neu llyfrau Moses, y proffwydi a'r salmau. A mae 3 rhan yn sôn am Iesu Grist, ac yn sôn llawer am Iesu Grist. Yn wir, maen nhw'n llawn o fynegiadau am Iesu Grist. Mae'r Hen Testament llawn Iesu Grist, llawn yr Iesu. Newch chi ddim deall yr Hen Testament heb gweld Iesu yn yr Hen Testament. Mae e'n bob man yn yr Hen Testament, o dechrau i'r diwedd, heb sôn am y Testament newydd. Ond ar arbennig y prynawn yma, dyn ni'n edrych bod y 3 rhan yma yn sôn am ei farwolaeth a'i atgyfodiad. Dyna beth yw pwnc, ynddo? Y pwnc o'n blaen i fan hyn wrth i'r arglwydd siarad a'r disgyblion. Mae e'n cymhwyso fan hyn ei farwolaeth ac ei atgyfodiad. Ac fe welwn ni fan hyn yn llyfrau Moses i ddechrau, sôn am marw a atgyfodiad Iesu Grist. Neu falle mewn geiriau eraill yn Genesis pennod 3, un o llyfrau Moses, yr addewid cyntaf o'r Efengil, mae yna sôn am orechafiaeth a buddugoliaeth. Mewn ffordd, yr atgyfodiad yw hwn hefyd. Oedd chi'n nodi y geiriau, Genesis pennod 3, adnod 15. Mae'r arglwydd yn siarad i'r sarf, wrth gwrs, i'r diafol. Gelyniaeth hefyd a sodaf ryngoti ar wraig, rhwng dy had di a'i had hithau. A fe a siga dy ben di, a thithau a sigi ei sawdl ef. Le mae'r Efengil fyna, falle bod chi'n gofyn. Ond fan hyn mae'r arglwydd yn siarad â'r sarf yn dweud fan hyn am dioddef y gwaredwr yn y geiriau yma. A thitha a sigi ei sawdlef, sef bydd Iesu Grist yn dioddef. Ond mae yna rhyw awgrym fan hyn, bydd yn atgyfodi. Dyn ni'n gwybod bod hwn yn addewid o farwolaeth Crist, ond
Mae'r geiriau sygu ei sawdl ef yn awgrymu buddugoliaeth. Yn arbennig wrth i ni mynd mlaen ar adnod a gweld bod yr arglwydd yn siarad i'r sarf a fydd e'n cael ei goncro a fe a siga dy bendi. Mae gwahanedd yn sawdl a pen. Bydd y Cris yn cael ei sigu yn ei sawdl, ond bydd y diafol yn dioddau yn farwol mewn gwir ystyr marwolaeth yn ei ben, yn llawn ystyr marwolaeth heb atgyfodiad, wrth gwrs. Wel, mae salmau mynd mlaen a sôn am marwolaeth ac atgyfodiad. Be welwn ni, jyst rai enghreifftiau hyn wrth gwrs. Ond yn y salmau, Salm 16, canes adnod 10, canes ni a dewi fy enaid yn effern, ac ni o ddefi i'r sanct weled llygredigedd. Mae sawl adnod fel ei gael, ond dyma chi un enghraifft o salmau yn siarad am marwolaeth ac atgyfodiad Iesu Grist. Yn enwau iawn hefyd, mae Job 19, canes me fi a wn fod fy mrhannwr yn fyw ac y saif yn y diwedd ar y ddeiar. Isaiah 53, enghraifft o'r proffwydi. Mae llawer o sôn am yr arglwydd a'i farwolaeth a atgyfodiad yn y proffwydi. Ond arbennig penod 53, yr holl benod mewn gwirionedd, ond falle noder adnod 10, fel y sylwon ni wythnos diwetha gyda Parch Dafydd Morris. A fyna a ddiwedd yr adnod, dyn ni'n darllen, a'i fe a estyn ei ddyddiau. Wrth gwrs, mae'r holl benod yn sôn am y marwolaeth. Fi'n siŵr bod chi'n ymwybodol o hynny. Ond hyd o'n adnod 10, fe welwn ni hyn. Eithir yr arglwydd a fynnau ei ddrallio ef, fe a'i clwyfodd, pan osododd fe ei enaid yn aberth dros bechod, fe a wel ei had, fe a estyn ei ddyddiau, sef sôn am yr atgyfodiad ac y wellus yr arglwydd a lwydda yn ei law ef. Wel, mae'r gair, mae'r ysgrythyr y Hen Testament llawn o sylwedd a mawredd. Y gwirioneddau am marwolaeth a atgyfodiad Iesu Grist. Llyfrau Moses yn sôn am Iesu, yn sôn am y dydd yma, dyn ni'n cofio heddi. Y salmau yn llawn o'r peth a'r proffwydi. Mae'n arbennig mewn gwirionedd. Wrth chi ystyried, gymaint sydd yn yr Hen Testament am yr Iesu, ond arbennig am ei farwolaeth a'i atgyfodiad hefyd. Ac wrth i chi ddarllen ysgrythyr, fe welwch chi, falle, heb sylwi bod chi yn dod i'w ran bwysig, fe welwch chi rhywbeth a fyna mae yna broffidoliaeth, fyna mae yna addewid o'r arglwydd Iesu. Fe welwch chi hyn wrth i chi ddarllen ysgrythyr. A mae'n bob man, fe wedys i, mae'n bob man. Wel, mae'r arglwydd fan hyn yn cymhwyso'r cyfan, mae'n siarad i'r disgyblion yn dweud wrthynt, fe wedys i chi, nes i sôn i chi, a bydd rhaid i mi gyflawni yr ysgrythyr, adnod 44. Mae'n agoffa nhw o beth wedodd e, a fe wedodd e do, sawl gwaith iddynt, bydd fe'n marw ac yn codi ar y trydydd dydd. Ac mae'n agoffa nhw o'r ffaith hynny, ac yn agoffa nhw o'r ysgrythyr. A nawr, dyn ni'n darllen yn adnod 45. Maen nhw'n deall. Mae rhywbeth syfardanol fan hyn. Mae'r geiriau ddiddorol iawn. Yna yr agorodd e fe ei deallwynt, fel y deallent yr ysgrythyrau. Jyst meddylwch am hynny. Ond nhw wedi bod gyda'r arglwydd, heb deall y pwysigrwydd y Hen Testament mewn gwirionedd, a'r beth oedd yr arglwydd yn gweithredu ac yn gwneud. A nawr maen nhw'n deall, mae'r arglwydd yn helpu nhw. Mae'n siarad iddyn nhw, yn siarad i nhw, ond hefyd mae'r arglwydd yn agor ei deallwynt. A dyna chi fod, meddylwch am y peth, wrth nhw i feddwl ac eistedd a ystyried y Hen Testament, a wedyn clywed geiriau Crist a deall. Nawr ni'n gweld e. Na chi foment, bydde fendith ar eu calonau nhw, ar y foment hynny. Wrth nhw weld y cysylltiad rhwng llyfrau Moses a salmau a'r proffwydi, a hyn a ddigwyddodd yn y marwolaeth a'r atgyfodiad Iesu Grist. Wel, nodwch yn arbennig y marwolaeth hefyd sydd yn i weld yn adnod 46 ac
ac fe a ddiwedodd wrthynt, felly yr ysgrifennwyd, ac felly yr oedd rhaid i Grist ddioddef. Edrychwch ar y geiriau. Roedd rhaid i Grist ddioddef. Mae hyn nawr yn gosod gwaith Crist i ni y prynhawn yma. Mae'r addewid wedi cael ei sefydlu a mae Crist wedi dod a sylw i'r addewid. A nawr dyn ni'n ystyried beth mae Crist wedi cyflawni. Nid jyst y addewidion, ond beth wnaeth e. Mae'n sôn fan hyn am dioddef. A oedd rhaid dioddef. Nawr dwi'n agrymu i chi bod dioddef falle tybach mwy na marwolaeth. Mae marwolaeth yn beth mawr ac yn angenrheidiol fan hyn gyda'r arglwydd. Ond mae'n bosib marw heb ddioddef yn dyw e. Mae'n bosib i farw yn eich chwsg chi a marw heb dioddef. Ond mae dioddef yn rhan allweddol o'r marw yma. Nid marw cyffredin oedd hwn, a marw gweitha yw hwn. Marw llawn, a llawn heb ddiwedd yw y marw yma. A mae Crist yn marw y marw yma yn yr amser yr oedd e ar y groes. Beth yw y marw yma? Wel, dyma chi gwaith Iesu Grist. Dyma beth wnaeth e. Mae'n cymeryd cosb y gyfraith i droseddwyr gwael. Dyma cosbedigaeth pechod. Dyna beth oedd gwaith Iesu Grist. Dyna chi waith i wneud ynddo. Dyna chi waith i gymeryd cosb pechod dros pechaduriaid. A fe welwn ni yn y geiriau yma hefyd, yr oedd rhaid i Grist ddioddef. Nid yn unig i gyflawni y gair, ac yn sicr, mae hwnna'n wir, oedd y gair yn y Hen Testament, oedd rhaid cyflawni bob rhan o'r Hen Testament, fe wnaeth y hynny. Mae yna bwrpas hefyd yn y dioddef yma. Oedd rhaid i Grist ddioddef. Pam roedd rhaid e ddioddef? Mwyn achub pobl fel chi a fi. Dyna pam. Fydde ddim achub ni heb y dioddef yma. Fydde ddim gobeith i ni heb y dioddef yma. Oedd rhaid i Grist ddioddef. Mae'r beth arbennig yn y geiriau yma yn dweud i ni mewn ffordd calon Duw. Mae'n dangos bod yna teimlad yng nghalon Duw ac y teimlad yng nghalon Iesu Grist. Oedd rhaid iddo ddioddef mwyn ein hachub ni. Ac fe bethau bod rhaid yn hachub ni. Mae'n dangos i ni caredigrwydd a gras yn harglwydd Iesu Grist. Ac dyma ni. Mae Crist wedi dioddef. Ar y man yma, wrth fe siarad ar disgyblion, mae e wedi dioddef. Mae e wedi profi y dioddef mawr yma. Hwn oedd ei brofiadau. Dyn ni'n sôn am profiadau. Hwn oedd ei brofiadau. Fi'n siŵr mae rhai yn sgwennu curriculum vitae ac yn rhoi rhyw hanes o'ch bywyd chi a'ch profiadau chi. Mae hwn ar curriculum vitae Iesu Grist allwch chi weid. Hwn oedd ei brofiadau. Wedi marw dros bechaduriaid. Wedi marw dros bobl oedd wedi torri'r gyfraith. Hwn yw gwaith Iesu Grist. A wedi marw yn ein lle ni. A mae Iesu Grist fan hyn yn sôn am y gwaith mae newydd gwneud. Ond edrychwch hefyd ar adnod, yr un adnod, adnod 46, a chyfodi o ferw y trydydd dydd. Maen nhw eiriau syml iawn, darllen yn hawdd iawn, a chyfodi o ferw y trydydd dydd. I ddechrau, nodwch y trydydd dydd. Pam y trydydd dydd? Pam ddim atgyfodi yn syth? Wel, mewn ffordd, wy'n credu un reswm ar wahân bod yn yr ysgrythur a wedi cael ei broffwydolaethu. Wy'n credu un reswm bydde mae'n dangos bod e wedi marw. Mae'n ategiad fod e yn wir wedi marw. Cyfnod i ni fod yn siŵr bod e wedi marw mewn gwirionedd ac wedi gladdu fe. Ac fel i ni glywed yn ddiweddar, pe gododd e o'r marw, nid hanner codi nath e, ond codi mewn iechyd a cryfder yn dangos nerth yr atgyfodiad, dangos gwirionedd yr atgyfodiad. Ond sylwch y geiriau yma, gair bach yw e mewn ffordd, a chyfodi o ferw y trydydd dydd.
wrth i ni godi o'r gwely. Dyw e ddim yn beth mawr iawn nag i. Dyn ni yn dihuno o'n cwsg ni, a dyn ni'n codi. A rhywbeth tebyg, a ddech chi wedi yw'r atgyfodiad. Yr oedd yr arglwydd yn gorwedd, a cyfegododd e. Ond mae yna waniaeth, wrth gwrs, os ych chi yn farw, a nid yn cysgu. Mae yna nerth mawr yn y codi yma. Does neb wedi codi o'r cysgu yma yn hanes dynion, ond Iesu Grist. Mae e'n codi o'r meirw. Nerth arbennig i gael. Dyn ni'n sôn am grym yr atgyfodiad. Grym yr atgyfodiad sy'n codi o'r meirw ar y trydydd dydd. Nid felly, bych chi'n codi o'r gwely, ond mae hwn yn codi gwahanol iawn. A mae hwn yn dangos yn grym yr atgyfodiad, taw fe yw mab Duw. Does neb yn gallu gwneud hyn. Mae dydd yma yn brawf taw Iesu Grist yw mab Duw. Mewn ffordd, oedd y holl gwirthiau yn athe trwy fywyd yn brawf y fod e'n fab Duw. Gymaint o gwirthiau, gymaint o nhw. Dyn ni'n mynd trwy llawer yn nhw ar y foment yn Efengel Ioan. A dim ond rhai o gwirthiau yw hyn. Weithiau chi'n cael rhyw adnod yn gweud fe nath e llawer o gwirthiau. Wel, faint o werthiau nath Iesu Grist. Mae digon o brawf taw mab Duw. A'r ail berson y drindod, y gair, yw Iesu Grist. Ond mae hwn yn brawf arbennig yn dweud, a llawn pwrpas hefyd, yr atgyfodiad. Ac yn iawn yn bod ni'n cofio y prawf arbennig yma. Fe yw mab Duw. Hefyd, mae'r atgyfodiad fel rhywbeth o amen ar y fengel, fel i ni sôn y bore yma. Mae rhywbeth, mae yna bwrpas yn yr atgyfodiad. Mae yn arbennig fod e codi o'r marw, full stop yn dweud. Mae'n arbennig i rwy'n i godi o'r marw yn nerth y hunan ac hefyd yn nerth y tad. Ond mae yna bwrpas i gael. Mae hwn yn amen i'r efengel. Mae'n ffordd arbennig. Mae'n cadarnhau bod Iesu Grist nid yn unig wedi codi o'r marw, ond wedi dioddau dros bechodau. A wedi llwyddo bodloni y tad. Ac mae yna rhyw bwysigrwydd yn y gair. Mae gair yn gweud mae tad yn ei godi o'r bedd. Ni'n gwybod bod Iesu Grist wedi codi o'r bedd yn nerth ei hunan, ond mae'r gair hefyd yn dweud bod y tad wedi ei godi fe o'r bedd. A pa mae hwnna'n bwysig? Oherwydd bod e'n amen ar y fengel. Oherwydd bod e'n sôn bod y tad wedi bodloni. A iawn, yr atonement, yr iawn, Iesu Grist. Ac yn dweud bod e'n fodlon. Dyna pam mae mor bwysig ni sylwi geir yma. Mae tad yn ei godi o'r bedd. Wedi bodloni ar mab. Wedi bodloni ar aberth ar y groes. Bod Iesu Grist wedi marw dros bechaduriaid. A bod y tad yn fodlon ar aberth. Yn wir hefyd, mae'r atgyfodiad yn cyflawni yr efengel. Hefyd, wrth i Grist i godi, beth nath e wedyn fe betai? Wel, dyn ni'n credu iddo fe i gymeryd ei aberth ei hun fel y archorffeiriad mawr a cyflwyno'r cyfan ger bron y tad. Crist yw'r archorffeiriad. Beth nath e? Mynd i'r tad. Ar ein rhan ni, a mynd a beth gyda oen Duw. Pwy oedd oen Duw? Wel ei hunan. Mae'n cymeryd ei hunan fel aberth, a mae'r tad yn bodloni, bod pechod wedi gosbi, a bod yn bosib nawr i achub pechaduriaid. Fel mae'r emyn yn dweud, cyfiawnder yn dweud digon, a'r tad yn gweddi bodlon, yn yr iawn, yn yr iawn. A diolch byth, med Sion, am yr iawn, am yr iawn. Dyn nhw'n eiriau pwysig a hyfryd. A tad yn gweddi bodlon. Mae'n rhyw foment yma yn dos na, rhyw bwysigrwydd. Nid peth bach i hwn yn y nefoedd, a nid peth bach i hwn ar y ddear chwaith. Dyma iachadoriaeth dynion, a mae'r tad yn gweddi bodlon. Mae'r tad yn diddordeb yn yr efengel. A mi ddo anfon i fab ei hunan i'r byd yma i'n hachub ni. Mae tad yn diddori yn y peth. A pryd mae'r mab yn cyflawni y gwaith,
Mae tad yn dweud, bodlon, bodlon. Yn le mae'n dweud bodlon, yn yr atgyfodiad. Mae'n ei godi fe o'r bedd, bodlon, yn yr iawn, yn yr iawn. Ac ymateb ni, wrth gwrs, a diolch byth. Dyna chi cyffredin a hyfryd cyfarwydd mewn ffordd, a diolch byth, Meddseon. Am yr iawn. Am yr iawn. Wel, mae Iesu Grist wedi gwneud ei waith nawr beth am yr eglwys a'i gwaith hi. Edrychwch ar adnodau sydd yn dilyn 47. A phregethu edifyrwch am y ddeiant bechodau yn ei enw ef ymhlith yr holl genhedloedd gan ddechrau yn Jerusalem ac yr ydych chi yn dystion o'r pethau hyn a gwele yr ydych fi yn anfon a ddewyd fy nhad arnoch eith yr arhoswch chi yn ninas Jerusalem hyd o'n i wisger chi a nerth o'r uchelder. Yn amlwg iawn, mae yna gysylltiad rhwng yr adnod yn disgrifio gwaith Cris, 46, a'r adnod yn disgrifio gwaith yr eglwys, 47. Fel petai yr arglwydd yn dweud, nawr pregethwch, adnod 46, pregethwch y marw ar atgyfodiad. Dwi wedi wneud fel rhan ni, nawr gwnewch eich rhan chi, pregethwch a neges yma i'r bobl. Ac wrth i ni ddarllen yr adnod nesaf, fe welwn ni, pregethu y marwolaeth atgyfodiad, ond hefyd maddeuant pechodau. Pregethwch a phregethu edifyrwch a maddeuant pechodau. Dyna chi comisiwn mawr, dyna chi comisiwn hyfryd. Pregethu beth? Maddeuant pechodau. Dyna chi neges hyfryd i'r byd. Ydych chi'n meddwl bod y byd yn aros am y neges yma? Maddeuant pechodau. A wrth gwrs, maddeuant pechodau yw canlyniad y marwolaeth a'r atgyfodiad. Mae'r ddau ynglwm, yndyn nhw. Dyn ni'n gweld fan hyn, pregethwch y groes, pregethwch yr atgyfodiad, pregethwch maddeuant pechodau. Dyna beth yw canlyniad yr atgyfodiad a'r marwolaeth. Dyna beth sy'n canlyn y dioddef mawr. Ar ôl yr aberth i gael ei roi i'r tad, fel yr archorffeiriau mawr, yn cymeryd y roen a'r gwaed, a nawr mae tad yn dweud bodlon, nawr mae'n barod, nawr mae popeth yn ei le, nawr pregethwch yr efengyl. Dwedwch i bobl beth sydd wedi digwydd ar y groes. A pregethwch am y ffordd i dderbyn maddeuant sef edifyrwch, repentance. Ac wrth gwrs, mae hwn yn bwysig. Sut allwn ni ffeindio yr efengyl? Sut allwn ni ffeindio y man le mae maddeuant pechodau? Le mae'r maddeuant yma? Dyna'r cwestiwn, ynddo? Dyma fi'n byw fy mywyd i a mynd o ddydd i ddydd. Le mae maddeuant pechodau? Fel allai ffeindio maddeuant pechodau? O, dyma chi ddechreuad. Edifyrwch. Nid hwnna yw diwedd y beth, cweit. Mae'n mynd yn bell iawn ac yn agos iawn. Ond mae'n dechrau pwysig. A does dim ma'n dechrau arall i gael. Achos mae edifyrwch yn arwain chi i'r groes. Mae edifyrwch yn dod chi i'r ymwybyddiaeth y bod chi'n bechadur i ddechrau. A bod angen maddeuant arnoch chi. Nawr, mae hwnna'n ddechreuad. Os ych chi heb dod i'r man hynna, bod chi'n deall y bod chi'n bechadur a bod angen maddeuant. Fe newch chi ddim crwydro, ddim gwneud eich ffordd i'r groes. Ond os ydych chi, a bod edifyrwch yn eich calon chi ac yn dechrau, beth ddigwyddodd y hyn? Falle fewch chi fel hyn a fel la, ond ewch chi i'r man pwysig yma o groes Iesu Grist. Mae edifyrwch yn arwain i'r ffordd. Ac wedyn, allwn ni ychwanegu hynny. Mae edifyrwch fe bethau'n dod chi i'r drothwy mewn bethau'n dod chi reit yn agos i'r groes. A beth sy'n nesaf? Beth sy'n nesaf yw ffydd, ymddyrgyd yn dod. Fel a dwi'n hoffi meddwl am y peth. Dwi'n siŵr os fi'n gwbl gywir, ond fi'n meddwl mewn ffordd fel hyn, bod edifyrwch yn dod i chi at droed y groes o bethau. A fyna, beth sy'n nesaf? Ymddiried, credu, edrych ac achubiaeth. Wel, mae'n anodd
gwahanu mewn gwirionedd y diferwch a ffydd. Mae Dyw yn derbyn y diferwch. Mae'n rhan pwysig iawn o gredu. Chi methu mewn gwirionedd gwahanu'r ddau. I beth yn sicr, mae angen y diferwch a ffydd i gael eich achub. I ddod i'r man, dyma maddeuant pechodau. Mae'r ffordd eich chi'n derbyn maddeuant pechodau. Mae'r gair yn dweud digon clir yn dweud. Dewch gyda y diferwch. Repent. Dwi ddim yn air cysurus iawn ag i. Y diferwch. Mae rhaid chi ediferhau. A felly mae chi dod i'r man bod chi'n cyffesu eich pechodau. A mae hwnna bwysig iawn fel mae'r arglwydd yn sôn fan hyn. Wel, fel bod Iesu Grist yn dweud nawr wrth y disgyblion, dwi wedi gwneud y gwaith. A dych chi wedi gweld y gwaith. Dwchwch ar adnod 45 a 48. I chi wedi gweld y peth yma. Yna agorodd e fe ei deallwynt fel y deallant yr ysgytharau. A 48. Ac yr ydych chi yn dysion o'r pethau yma. Nawr, chi wedi gweld y pethau yma. A mae arglwydd yn dweud mewn y bethau pregethwch. Nawr chi wedi gweld. Nawr chi wedi deall. Pregethwch. Dyma'r comisiwn. Dyma beth mae Crist yn gofyn i ni i wneud. Nawr, oedden ni wedi gweld y pethau yma? Wel, oedden siŵr. Bod y disgyblion yna gyda yr arglwydd mewn corff, i ni hefyd wedi cyfarfod ar arglwydd. A dyn ni wedi darllen y gair, hyd yn oed ar un adnodau, ar un geiriau. Ar un geiriau. Mae'r geiriau yma i ni, wrth gwrs. Mae'r Crist yn siarad i disgyblion, ond mae'n siarad i chi hefyd. Mae'n dweud i chi, nawr, dwi wedi gwneud mae'r rhan ni. Nawr gwnewch eich rhan chi. Pregethwch y neges yma. Dwedwch wrth y bobl, dwedwch wrth eich teulu chi, bod maddeuant pechodau. Dwedwch i nhw i edferhau. Ond sut y gallwn ni? Mae'n anodd yn dweud. Dyn ni gyd yn teimlo pa mor anodd yw hyn. Beth allwn ni i wneud i gyrraedd bobl? Wel, mae'r arglwydd yn rhoi y ddewyd mwyaf arbennig i'n helpu ni. Dwchwch a adnod 49. Ac wele ar ydw i fi yn anfon y ddewyd fy nhad arnoch. Eith arhoswch chi yn ninas Jerusalem, hyd o'n i wisger chi a nerth o'r uchelder. Mae dwi'n sicr o hyn. Dim yn bosib cyrraedd calon dyn heb yr ysbryd. Dwi'n sicr o hynny. Mae chydig o brofiad yn y weinidogaeth a profiad bywyd yn dangos hynny i ni. Mewn gwirionedd, allwch chi weid, ydych chi gallu cael rhyw fath o gymorth o'r ysbryd, a dwi ddim yn effeithio ar y bobl. Ond dwi'n ffyddiog o hyn. Hwn yw y ffordd i gyrraedd calonnau dynion. A bod y neges yn cael ei wisgo y bethau a nerth o'r uchelder. Mae'n bictiwr hyfryd yn dweud yr efengyl yma. Iesu Grist ei hun, ei farwolaeth, ei atgyfodiad, maddeuant pechodau. Beth newn ni ar efengyl yma, ond gwisgo fe mewn nerth o'r uchelder. A pan fod yr efengyl wedi wisgo a nerth o'r uchelder yn wir, mae calon dyn yn cael ei ffeithio. Fe ffindwch chi pobl, falle nid chi, ond bydd eraill, o gobeithio chi. Gobeithio'n wir chi. Mae gen i galon tuag ato chi. Dwi'n gwyddio amdano chi. Ond os nad chi, fe welwch chi eraill yn credu. A phan fydd yr efengyl yma cael ei wisgo yn nerth o'r uchelder, fydd pobl yn cael ei hachub. O, bydded chi yn cael eich achub. Byddwch chi yn credu. Dyna chi dragedi, ynddo? Bod chi ddim yn cael eich achub. Bod chi'n clywed y pethau yma, ond ddim yn derbyn y pethau yma. Ddim yn ediferhau. Ediferhau. Mae hwnna'n anodd yn dweud. Ond ediferhau yw y ffordd, yr unig ffordd. Mae rhaid i chi ediferhau. Mae rhywbeth fod y gair ediferhau yn y bethau yn rhoi sioc i chi, yn dweud. Ediferhau. Ediferhewch.
Mae'n fel rhyw fath o orchymyn i chi gwympo ar y gliniau, fel mae e. Ac I gyffesu'ch pechodau chi ger bron Duw a Iesu Grist. A gofyn am y byddeiant, maddeuant pechodau. O'r hyfryd i'r geir yna, maddeuant pechodau. Wel, gadewch ni sôn yn bellach am pa mor bwysig yw bod chi yn credu. Gwaith a gras Duw yn eich calon. Fe welwn ni felly bod Iesu wedi wneud ei waith, bod yr eglwys wedi bod wrthi, a mae angen nawr bod gwaith yn eich calon chi, yr ediferwch yma. Wel, ydyw yn gywir I siarad am eich ediferwch chi, eich credu chi fel gwaith? Wel, nag I wrth gwrs, mewn ffordd dyw e ddim yn gywir, achos nid trwy weithredoedd ni'n cael ein achub. Ac eto, mae yn waith, yn dyw e. Ond gwaith mewn geiriau eraill. Rhod Duw yw e, a gras Duw. Falle ffordd hoffwn ni sôn am y gwaith o gredu a edifarhau yw gwaith wedi wisgo a nerth o'r uchelder. Nid eich gweithredoedd chi yn nerth eich hunan, ond edifeirwch a chredu a ffydd yn Iesu Grist, a nerth o'r uchelder. Newch chi byth cael eich achub heb fe gewch chi gymorth I gredu. Gwyddiwch I Dduw i'ch helpu chi I gredu ac edifarhau. Edifarhewch, ond allai ddim. A nerth o'r uchelder. Credwch, ond allai ddim. Ond credwch a nerth o'r uchelder. Credwch gyda Duw. Edifarhewch gyda Duw hynny yw. Ynde? A bod chi yn credu a bod Duw yn ymweld â'ch calon chi. Dyna beth yw gwir drwydigedd. A mor hyfryd wedyn yw gweld y gwaith wedi gwblhau. Gwaith mawr Iesu Grist. Y comisiwn mawr yr eglwys. A hefyd gwaith mawr yn eich calon chi. A credwch I fi. Gwaith mawr yw e. Mae'r Iesu yn fawr yn sicr. A mae comisiwn yn fawr I bregethu neges Iesu Grist wedi groesoelio. Ond mawr hefyd yw y gwaith yn eich calon chi. Nerth Duw yw e. Gwaith arbennig yr ysbryd glân. Nid peth bach yw e. Hwna un o broblemau heddi. Dyn ni'n dieddol o feddwl o drwydigedd fel rhywbeth bach a allai ddigwydd. Fe ddeife. Na, fe ddeife ddim. Heb gwirth. Gwirth yw bob trwydigedd, ond diolch bod gwirthiau yn cymryd lle. A maen nhw. A am hynny, dyn ni'n gweddio, ond mor hyfryd yw gweld mawredd y cyfan, gwaith mawr Iesu Grist, comisiwn mawr yr eglwys, a gwaith mawr yn eich calon. Felly, beth sydd trwy ras Duw a nerth o'r uchelder, wedyn ni bod yn amserol I chi wneud eich gwaith chi. Mae'r arglwydd yn dweud i'r eglwys, mae'n amser I chi wneud eich gwaith chi. A hefyd, mae'r efengyl yn dweud wrtho chi, mae'n amser I chi I edifarhau. Da chi edifarhewch. Hwn yw'r amser. Edifarhewch. A byddwch yn gadwedig am maddeuant pechodau. Amen. Emyn 376. 376. O iechydwriaeth gadan, o iechydwriaeth glir, fi dyfais o'i chyffelib erioed ar fôr na ffyr. Mae yma rhyw ddirgelion, rhyw ddyrus, unt I ddyn, ac nid oes all ei dadrys, ond diwdod mawr ei hun. Gwnewch ni sefyll I ganu Ewyn 376.
Eithir y hwn a ddichon eich cadw chi yn ddigwymp, a'ch gosod ag y bron ei goniant ef yn ddifeus mewn gorfoledd. I'r unig ddoeth yw ein iachawdwr ni, y bydd y gogoniant a mawredd, gallu ac awdurdod yr awr hon ac yn dragywydd. Amen.